Múltiples razones afianzan la vigencia del legado de Fidel en cualquier familia cubana. Y le agradezco a esa revolución, a ese Fidel, en que mi hija hoy puede estudiar en una universidad y no tenga yo que pagar un centavo por eso. ¿Entiende? Todo lo contrario, a mi hija le dan un estipendio por ser estudiante. Mi hermana se hemodializa hace 11 años y no tiene que pagar. Entonces, ¿quién puede estar ciego de esa realidad? Aunque no puede evitar el recuerdo de su partida física, sabe que el legado de Fidel es imperecedero. Amanecer con eso de que falleció Fidel es algo duro, algo que, aparte de que, bueno, sabe, partió físicamente, él siempre está aquí, su legado, su figura. Desde la más noble sencillez, Mimita rinde tributo a Fidel desde la poesía que nace de su sensibilidad y apego a las causas justas. Comandante amigo, partiste al infinito en caballo blanco con alas. Comandante invicto, tu pueblo no te olvida, te ama. Uniforme verde olivo, guayabera blanca define estampa. Batallas de ideas, derramando tu legado por donde quiera que pase. Así te recuerda el mundo, sembraste fe y esperanza a los pueblos bajo el yugo del gobierno de la Casa Blanca. Fuiste roble, Cabo Irán, paloma de alas anchas, cobijando al indefenso y aquel que lo necesitara. Hombre fuiste, fuiste amigo, humanista y guerrillero. Fuiste estrella, sol naciente, en la tierra y en el cielo. Por eso Mimita continúa apostando por la revolución, esa que juntos construimos a sabiendas de que nuestro Fidel es faro y guía de la patria que soñó Martí. Damián Betanzos Hernández, Portal Noticias.